Hola, bienvenida, bienvenido al canal. Gracias por estar ahí y hoy vamos con una nueva autoayuda. En este caso voy a contestar a varias personas que me preguntan sobre una autoayuda para dejar de apretar los dientes o rechinar. En general, a la mandíbula, ayudar a la mandíbula, bursismo, se llama así, apretar la mandíbula, apretar los dientes. Y está muy de moda, no es la palabra, pero sí está hoy en día pasándole a muchas personas, hasta a mí me ha pasado también, me he observado cuando llevo la mascarilla puesta que estoy apretando los dientes y sí que notaba hasta dolor en los dientes, digo, pero ¿qué me pasa? Estoy tensionando la mandíbula, tengo tensión y a través del apretar la boca es como la liberas o te tensionas más, no sé qué decirte. Entonces, yo no la he practicado, la autoayuda, porque simplemente me hice consciente de que lo estaba haciendo, me observé y dejé de hacerlo. Esta tensión es ocasionada por los momentos que estamos viviendo, lo que haya ahí, que estamos experimentando en este tiempo de cambios y esta tensión pues es normal, ¿no? A ver, hay momentos que lo llevamos mejor y hay otros momentos pues que no. Y todos somos personas, nos lo tenemos que permitir el sentir estas cosas y lo que tenemos que hacer es poner una solución. Pues yo ya digo que yo esta autoayuda no la he experimentado para esto, pero la voy a compartir y me comprometo a partir de hoy de aplicarla a mi práctica diaria y si eso, igual que vosotros comentáis, yo también comentaré. La he practicado y he notado que tengo que estar menos pendiente de observarme porque ya no lo necesito, porque si me observo digo que estoy apretando y suelto. No tengo ningún problema en la boca ni nada, estoy bien. Han dejado de dolerme porque, claro, al principio cuando no era consciente de que lo hacía, digo, me duelen los dientes, hasta que me di cuenta que lo estaba apretando. Entonces, la autoayuda es muy fácil, pero nos tenemos que ir al pie. Primero el pie izquierdo y después el pie derecho. No vamos a hacer práctica, esto es un vídeo rápido solamente para la explicación. Entonces, vamos al pie izquierdo y pondremos la mano derecha en el tobillo externo izquierdo, ¿vale? Así, de esta manera. Y la mano izquierda va a sujetar el dedo pequeño del pie izquierdo. Mano derecha, tobillo externo izquierdo. Mano izquierda, sujetamos en pinza el dedo pequeño del pie izquierdo. ¿Veis la posición? Aguantaríamos 5 minutos un pie y después el otro. Pues bueno, si tú eres la persona que me preguntabas por ayuda para la mandíbula, bursismo, apretar los dientes, aquí tienes una autoayuda posible, que te digo que no es la única, siempre digo que no hay una sola autoayuda para una cuestión, sino que hay mucho más, pero esta es la que he sentido compartir. Ya digo que yo no la he experimentado, pero que voy a probarla. Así que muchas gracias por estar ahí, gracias por preguntar, compartir, suscribirte y practicar Jinsen Jitsu para ser cada día tu mejor versión. Hasta un próximo vídeo.